Daftar pelatih klub Liga 1 2023-2024, hanya 4 tim yang dibesut pelatih lokal. Pada musim ini ada 4 klub yang percaya kepada jasa pelatih lokal adalah Arema FC, Barito Putra, Bayangkara FC, dan Persebaya Surabaya. Arema FC pada awal musim ini bakal diasuh oleh Joko Susilo, sementara Barito Putra mempertahankan Rahmat Darmawan yang sudah direkrut sejak paruh kedua musim 2022-2023. Klub ketiga adalah Bayangkara FC yang tetap mempercayai sosok Agus Sugeng Rianto yang mampu melejutkan prestasi klub di paruh kedua musim 2022-2023. Klub terakhir tentu Persebaya Surabaya yang sudah mempercayakan tim kepada sosok Aji Santoso sejak 2019 lalu. Jika dibandingkan pada awal musim 2022-2023, jumlah pelatih lokal bisa dibilang berkurang. Pada musim lalu ada 6 tim yang mempercayai jasa pelatih lokal sejak awal musim. 6 klub tersebut adalah Rans Nusantara FC, Persebaya Surabaya, PSS Sleman, Bayangkara FC, Dewa United, dan Persikabo 1973. Para pelatih lokal pada musim lalu adalah Rahmat Darmawan, klub Rans Nusantara FC, Aji Santoso, Persebaya Surabaya, Seto Nur Diantoro, PSS Sleman, Widodo Ceputro, Bayangkara FC, Neil Maizar, Dewa United, dan Jajang Nur Zaman, Persikabo 1973. Dari daftar tersebut tinggal tersisa 2 nama yang bertahan hingga akhir musim. Keduanya adalah Seto Nur Diantoro dan Aji Santoso. Aji Santoso tetap menjadi pelatih terbaik di barisan lokal pada musim lalu. Pasalnya pelatih asal Malang tersebut sukses mengantar Persebaya Surabaya finish di peringkat ke-6 klasemen Liga 1 2022-2023. Sementara itu, Seto Nur Diantoro hanya mampu membawa PSS Sleman ke peringkat 16. Posisi Seto di PSS Sleman lalu digantikan oleh Marian Mihail atau untuk musim 2023-2024. Sementara itu, 40 klub lain pada musim 2023-2024 bakal menggunakan jasa pelatih asing. Berikut daftar pelatih Liga 1 2023-2024. Arema FC, pelatih Joko Susilo, Indonesia. Bali United, Stefano Kugura, Brasil. Barito Putra, Rahmat Darmawan, Indonesia. Borneo FC, Peter Huistra, Belanda. Bayangkara FC, Agung Sugeng Rianto, Indonesia. Dewa United, Young Old Rekring, Belanda. Madura United, Mauricio Souza, Brazil. PSIS Semarang, Gilbert Aguiz, Malta. PSM Makassar, Bernardo Tavares, Portugal. PSS Sleman, Marian Mihail, Rumania. Persebaya Surabaya, Aji Santoso, Indonesia. Persi Bandung, Luis Mia, Spanyol. Persija Jakarta, Thomas Doll, Jerman. Persi Kediri, Marcelo Rospai, Brazil. Persikabo, 1973, Aidil Sarin, Singapura. Persi Solo, Leonardo Medina, Uruguay. Persita Tangerang, Luis Edmundo, Juran, Chili. Rans Nusantara, Eduardo Almeida, Portugal.